Балалайку па праву можна назваць сапраўды народным інструментам. У яе гучанні нібы чуецца сама славянская душа, звонкая і чыстая. Нават сам Чайкоўскі захапляўся. Якое ж хараство ў гэтыя балалайкі, які цудоўны празрысты гук і тэмбр незвычайна цікавы. І гэта хараство усяго на трох струнах, што здзіўляе слухачоў. Если я вам скажу, что тут на самом деле три струны, но две из них вообще одинаковые. То есть для многих, да, это загадка. А по звучанию, ну, я хочу сказать, достаточно часто даже классики, композиторы сравнивают балалайку со скрипкой. Балалайка прыйшла з народа, але дакладна невядома, ані адкуль канкрэтна, ані калі гэта адбылося. Першая зафіксаваная згадка аб ёй датуецца 1688 годам. Дакумент распавядае пра двух сялян, арыштаваных за гульню на балалайцы і лаянку ў адрас стральцоў на варце. І невядома, што з гэтага было больш цяжкім правапарушэннем у тыя часы. Народ играл, как умел. То есть реально это было что-то среднее между шумом и какой-то такой музыкой. Знать, это не нравилось, церковь очень отрицательно относилась. И на эти народные инструменты были гонения. Чуть ли не под страхом смертной казни. Там, от битья плетьми, там, позорного столба там, до смертной казни. Ну, народ какое-то время терпел, а потом ему нужен был народный инструмент. Масавай фабрычнай вытворчасці балалайку ў Беларусі сёння няма. І нават асобна ў краіне гэты інструмент вырабляе толькі адзін майстар. Ён працуе ў Пінску. Стварае балалайкі як для прафесіяналаў, так і для навучэнцаў музычных устаноў адукацыі. По родам инструментов в Беларуси мастеров, которые могли бы делать там ремонт, там, техническое обслуживание, не говоря уже, чтобы изготавливать новое, никого не было. Когда мне эта идея пришла в голову, у меня был институт, 3 года работы в техническом отделе инженером, и пару инструментов было у жены, то есть я уже и видел, и кое-что и знал. Ну, попробовал, вот что из этого так я пришел к этой теме. Першая балалайка Руслана Макарэвіча з'явілася на свет у 1992 годзе. Тады ў яго ўжо былі чарцяжы, якія яму падарыў рускі авіяканструктар і балалайкавы майстар Марк Куффер. Яго Руслан знайшоў праз савецкі часопіс «Навука і жыццё». Куффер замаляваў прылады старадаўніх інструментаў, якія рамантаваў, і на іх падставе стварыў зборны вобраз ідэальнай балалайкі. По образованию был он инженер, занимался созданием вертолетов. И вот этот инженер тоже какими-то окольными путями пришел к музыке, пришел к созданию русских народных инструментов. Но у него просто опыт уже это был. Когда я узнал о нем, он уже лет 15-17 уже занимался этим делом. Они могли разговаривать часами. Притом и тот физик, и этот физик. Я сидела, как два китайца слушала их, когда они там стучат молоток, а здесь выше, а здесь тон такой, а здесь тон такой. Ну, думал, ну, все, у меня практически все есть. Я инженер, у меня есть чертежи, у меня есть материал, инструмент. Ну, все, собственно говоря, половина сделана. И вот когда я начал делать, я понял, что не все так просто. О, вот характерное. Если в другом месте взять, не будет. Дакладныя разлікі і нават пільнае сталярнае выкананне — гэта далёка не ўсё ў стварэнні якаснага інструменту. Гэта зробіць яго цела, але тая самая загадкавая душа, якая спявае, справа куды больш тонкая. І яе не заўсёды мажліва апісаць і вымераць матэматычнымі формуламі. У меня не было вот этих вот традиционных знаний, с которых начинали вот эти вот именно традиционные мастера, то есть которые из поколения в поколение эти инструменты делали. И я поездил по деревням, скажем так, Московскую область, где вот были эти мастера, встречался с ними, там у кого-то там несколько дней был, там смотрел, как он делает, там кто-то мне там подарил там специальный там напильник, кто-то там кусок там дерева какого-то там. Гэта цяпер у майстра ёсць усе неабходныя умовы і матэрыялы. Першыя ж балалайкі ствараліся вечарамі пасля працы інжынерам на кухні невялікай двухпакаёвай кватэры. У такім рэжыме на самы першы інструмент у Руслана тады сышоў цэлы год. Думаю, надо же отвезти к этому своему знакомому скрипичному мастеру, который мне давал дерево. Думаю, ну, покажу ж, как бы не зря. Привез ему инструмент, там достал, он, ну, посмотрел. Отлично, отлично, отлично. Он так с небольшой паузой: ну, отлично для первого раза. И где-то вот уже инструмента с четвертого, пятого уже стали получаться вполне неплохие инструменты, которые собирали хорошие отзывы, то есть тех, кто играл. Ну, еще, скажем так, до шедевра или там до прекрасного было еще далеко, но уже, во всяком случае, был приемлемый инструмент, на котором можно было играть. Розніца паміж нядрэнным і добрым інструментам вельмі вялікая. А вось нюансы, якія робяць інструмент менавіта добрым, наадварот, практычна незаўважныя для непадрыхтаванага чалавека. Чтобы получился хороший инструмент, надо брать отборное дерево, самое лучшее, самое дорогое, с лучшими показателями. И вот тогда при всем том же, при той же тщательной работе, по тем же чертежам, по той же технологии можно сделать хороший инструмент, который будет давать звук. Ну, постепенно к этому я пришел. Балалайцы, нягледзячы на ўяўную яе прастату, падуладная ўся гама чалавечых эмоцый: і гумар, і любоўная лірыка, і нават трагічныя перажыванні. Па тэмбральнай багацці балалайка пераўзыходзіць многія інструменты. Прыёмаў гуказдабывання тут шмат і сваіх, і пазычаных у іншых інструментаў. Гэта і характэрнае трэмала і бразгат, і шчыпанне пальцамі правай рукі, як на гуслях, шчыпанне пальцамі левай рукі, што ідзе, мабыць, ад арфы, вялікая і малая дробь, піцыката, глісанда, вібрата. Идеальным считается инструмент, который на всех регистрах, на всех частотах дает сильный, яркий звук. Да. Это некоторые музыканты, у них есть такой это термин, ну, я вам попробую это, вот в музыке должно быть, в звуке должно быть мясо. Под мясом они понимают, это насыщенный, мощный тон такой. И высокие частоты должны быть хорошо слышны. То есть высокие частоты должны быть яркими, звонкими, но вот эти низкие должны быть сочными такими. То есть должен быть, если чего-то этого нету, значит, ну, неплохой инструмент, ну, нельзя сказать, что он отличный. Выключную ролю ў вытворчасці інструмента мае дрэва, дакладней, рэзанансныя ўласцівасці пэўнай пароды. В книгах описано, мастера рассказывали, надо выбирать дерево, растущее на северном склоне горы. Именно на северном, потому что там получается более мелкий слой. Знайсці гэта дрэва і зрубіць яго — толькі першы крок. Перад тым, як стаць інструментам, яно павінна вытрымацца. На гэта патрэбна мінімум 5-6 гадоў, а часцей 10-12. Гэта нагадвае справу вінаробаў. Чым старэйшае віно, тым больш яно багатае. У некаторых майстроў музычных інструментаў ёсць нават запасы дрэва з паўвекавой вытрымкай, якое перадалося ім у спадчыну. Каждое дерево имеет свою окраску, то есть я имею в виду тембр. И подходит, то есть для некоторых деталей, допустим, идут исключительно только одно дерево. Для других деталей там может быть либо один сорт, либо второй. И в зависимости от того, какой ты поставишь, так и будет тембр звука. То ли он ярче, то ли он мягче будет, то ли там более сочный. У адрозненні ад царыцы інструментаў скрыпкі, якую робяць выключна з ёлкі і клёну, іншыя варыянты проста не ўспрымаюцца сур'ёзна, балалайка куды больш дэмакратычная. Для балалаек строгого такого подбора древесины материала, как для скрипок, нету. Но это народный инструмент. И все, что народ не придумал, все, что не сделает, это все будет хорошо, все это можно. Лишь бы это давало звук, либо это было красиво, удобно. А почему и нет? Почему мы должны делать только как скрипки, там, с кленной с елкой? Давай попробуем другого. Падбор і апрацоўка драўніны — вось што складае асноўныя цяжкасці ў вытворчасці інструменту. Простая на першы позірк балалайка між тым састаіць прыкладна з сотні дэталяў, не менш, чым у вытанчаных скрыпак. Гитарный мастер какой-то отзывался об африканском дереве, называется зебрана. Растет она узкий ареал обитания где-то в Центральной Африке, и все, и больше нигде. Очень красивое дерево, плотное, твердое. Сделали корпус, звук получился очень яркий. Акрамя матэрыяльна. Матэрыялу выканання у балалайкі гістарычна няма і жорсткай класічнай формы. Калісьці можна было сутыкнуцца з балалайкамі круглай, трохвугальнай, чатырохвугальнай і нават трапецападобнай формы. Человек, у которого я брал чертежи, основываясь на анализе инструментов известных мастеров, сделал деку чуть шире, он увеличил ее площадь, а глубину корпуса сделал меньше. И, как ни странно, это дало положительный эффект на звук. То есть музыканты оценили это как правильное направление. Няхай айчынныя балалайкі з'яўляюцца на свет не дзесяткамі, адзінкамі, але аднойчы ў Руслана Макарэвіча з'явяцца вучні, такія ж, як ён, аматары і прафесіяналы адначасова. Людзі, для якіх ствараць музычныя інструменты не прафесія, а справа жыцця. Граць жа на іх, пэўна, будзе каму, бо балалайка не мужыцкі інструмент, а народны. Ёсць у Беларусі унікальны горад. У ім даўным-даўно ніхто не жыве, але цікавасць да гісторыі гэтага старажытнага паселішча не згасае. Якія людзі тут жылі, як уладкоўвалі свой побыт, чым займаліся 10 стагоддзяў назад? Даведацца пра гэта сучаснікам дапамагаюць супрацоўнікі археалагічнага музея Бярэсці. За актыўную дзейнасць па захаванні нацыянальнага культурнага здабытку і стварэнне адноўленай экспазіцыі па выніках 2019 года калектыву прысуджана прэмія прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. Гэтая ўзнагарода адна з самых ганаровых у сферы культуры і захавання гісторыка-культурнай спадчыны. Мы надеялись быть в числе номинантов на премию за духовное возрождение, и это получилось благодаря, в общем-то, работе всего коллектива и археологического музея Берестия, и работе Брестского областного краеведческого музея в целом. Вот, конечно, это то впечатление, которое останется на всю жизнь. У адзіным і унікальным ва ўсёй Еўропе музеі з 2016 года праводзілася мадэрнізацыя. У год тысячагоддзя Брэста ён атрымаў другое дыханне. Замянілі шкляныя фасады будынка на аднакамерныя шклопакеты. Стварылі сістэму натуральнай вентыляцыі, адрамантавалі агароджу вакол раскопу. Сёння ў музеі 1200 прадметаў, шэраг інтэрактыўных пляцовак, 14 інавацыйных залаў, дзве з якіх новыя. Так, 13 зала расказвае пра Брэсцкі замак, што размяшчаўся на тэрыторыі цяперашняга Бярэсця. Здесь вот, например, есть изображение встречи Витовта, Ягайлы в замке в Брестском, да, в 1409 году. Ну и есть изображение с гравюры Дальберга, изображение города Берестия старого. Ну и вот найденная, пожалуйста, кафля, плитка, да, с печей того старого замка именно здесь, в Бересте. То есть вот новый зал как раз-таки позволяет взглянуть на историю города 15-16 веков в основном. Сярод навінак і элементы аўдыёвізуалізацыі. Спецыяльна для музея Нацыянальная акадэмія навук распрацавала праграму для планшетаў і смартфонаў. Аўдыёгід ведае 5 моў: рускую, беларускую, польскую, англійскую, кітайскую. Открывается браузер, где уже информация есть определенная, да, и здесь нужно выбирать язык. Просто выбираете, например, вот, к примеру, по умолчанию стоит русский, можно выбрать, ну, к примеру, белорусский, например, да. Ну и вот, нажимаете воспроизведение. Берасцейскі замак — адзін з самых старажытных беларускіх замкаў. Дарэчы, сярод узнагароджаных землякоў не толькі калектыў Бярэсця. За выдатнае дасягненне ў развіцці аматарскай мастацкай творчасці, правядзенне маштабных мерапрыемстваў, прысвечаных тысячагоддзю Брэста, і рэалізацыю міждзяржаўнай праграмы «Брэст. Культурная сталіца садружнасці 2019» спецыяльную прэмію атрымаў Брэсцкі гарадскі цэнтр культуры. Уласную рэжысёрскую версію знакамітай савецкай п'есы «Качынае паляванне», напісанай рускім драматургам Александром Вампілавым у 1967 годзе, прадставіла на суд гледача артыстка гомельскага тэатра «Лялек» і былая удзельніца трупы пінскага тэатра Яна Янчык. Спектакль стаў перадыпломным праектам студэнткі рэжысёрскага факультэта тэатральнага інстытута імя Барыса Шчукіна. Почему именно «Утиная охота»? Ну, во-первых, там Какие темы поднимаются? Во-первых, взаимоотношения с людьми, семья, любовь, дружба, работа. То есть все это как бы непосредственно и такие сложные взаимоотношения там раскрываются, и они мне близки, каждый из них по-своему. У цэнтры вострай псіхалагічнай драмы чалавек. Нягледзячы на час напісання, гісторыя, якая была пастаўлена ў больш чым 30 краінах свету, не губляе сваёй актуальнасці і сёння. Даль, Яфрэмаў, Хабенскі, Цыганоў, Нікіта Янкоўскі галоўную ролю ў аднайменным спектаклі і кінафільме ў свой час выконвалі і выконваюць таленавітыя і папулярныя артысты. У Палескім роля Віктара Зілава, галоўнага персанажа драмы, дасталася Паўлу Рыжову. Первый же вечер из нашей квартиры ты устраиваешь. Ай, ну, у него же чистая любовь, понимаешь? Чистая любовь. А жена, значит, будет дома сидеть. Ой, да ладно, его жена старая ведьма. Ну, удивительно. Спектакль сабраў на сцэне Палескага амаль што ўвесь малады састаў трупы. Іван Вялічка выконвае ролю Саяпіна. Андрэй Бастунец – Кузакова. Антаніна Ракала ў ролі Галіны, жонкі галоўнага героя. Волнительно, потому что, во-первых, это премьера. Во-первых, в этом сезоне я выхожу первый раз на сцену перед зрителем. Я волнуюсь немножко, да, но это праздник. И я очень рада, что наконец-то к нам пришли зрители. Я их ждала, мы их все ждали. Ты встречаешь одноклассницу, приглашаешь ее в гости. Что тут особенного? Ты думаешь, жена у меня дура? А что, умная? Так познакомь меня с ней, а? Новы тэатральны сезон у Палескім адкрылі з папраўкай на пандэмію. Рассадка гледачоў з улікам дыстанцыі. У выніку адначасова ў зале каля 55 чалавек. Для сапраўдных аматараў тэатралаў новы парадак асалодзе ад доўгачаканага наведвання тэатра не перашкода. Пришел на премьеру сейчас «Утиной охоты» по Вампилову. В принципе, один из моих любимых драматургов. Ждал, что когда-нибудь поставят что-то из его спектаклей. Ну, сейчас оценим. Ну, надеюсь, будет интересно. Во всяком случае, авторы и актерский состав показывают хороший уровень на данный момент. Акрамя п'есы па творы Вампілава, Пінскі тэатр у гэтым сезоне прапануе яшчэ шэраг новых пастановак. У цэнтры рэжысёрскай увагі апынуцца знакамітыя творы вядомых сусветных класікаў літаратуры.